Rojek û gire girekê Tirka de bigovaya Osmaniya de eskera mîrê min dere mîrê min. Û mîrê min mîrê min û heta sax û xwe zibêjim manê min mîrê min dere mîrê min. Û mîrê min mîrê min û heta sax û xwe zibêjim manê min mîrê min oy hay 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 hay. Çok sağ olun, var olun. Çok çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Gele gele spas bu. Hevalê Weysî Can mêvanê Adanayê ye. Ew jî hatî ser şahiyê min ji Adanayê heta berê cemata xwe ve hevalê Eser, hevalê Ersîn. Gelo da gele gele.